Salam alaikum, et Inch'Allah, je fais une nouvelle vidéo dans la série des vidéos consacrées aux amortissements. Aujourd'hui, on va voir l'amortissement dérogatoire. Comme on a vu dans les vidéos précédentes, les généralités concernant l'amortissement, comment présenter le plan d'amortissement constant et le plan d'amortissement dégressif. Dans l'enregistrement comptable des dotations dans le cas de l'amortissement constant. Inch'Allah, on va parler de calcul des dotations lorsqu'il s'agit de l'amortissement dégressif. كما جرت العادة دائما كنطلقوا من واحد l'exemple. Donc on dit un exemple, extrait des informations relatives aux immobilisations 31/12/2020. On dit deux immobilisations. On dit première immobilisation, c'est il s'agit d'un matériel de transport, camion LK11, valeur d'origine 170 000, date d'acquisition c'est le 1er 4 2015, durée de vie ou bien durée probable de vie c'est 5 ans, le mode d'amortissement dégressif. Et de même pour la machine GKR 300 000 de valeur d'origine, acquise au cours de l'exercice 2020, durée probable d'utilisation 5 ans et toujours amortissement dégressif. Il y a deux renvois. Concernant le premier renvoi qui concerne le camion LK11, l'amortissement dégressif ne correspond pas à la dépréciation réelle, il traduit un avantage fiscal. Donc, la remarque elle est importante pour l'enregistrement comptable. Donc, les deux remarques pour vous montrer que l'amortissement dégressif, les remarques sont très importantes. Donc, la remarque l'amortissement dégressif ne correspond pas à la dépréciation réelle et il ne présente pas la dépréciation ou la perte de valeur réelle. Donc, il traduit un avantage fiscal. Le deuxième cas, concernant la machine GKR, l'amortissement dégressif correspond à la dépréciation réelle, donc à une dépréciation comptable ou la économique, et elle est réelle. Très bien. Donc, les deux informations sont très importantes pour passer l'écriture comptable. Travail à faire. On nous a demandé de présenter le plan d'amortissement dégressif du camion LK11, présenter le tableau de calcul de l'amortissement dérogatoire du camion LK11 et de passer les écritures comptables nécessaires au 31/12/2015 et au 31/12/2020. L'âge 2015-2020, on va voir بالنسبه للكاميون LK لان تشرى ب 2015 غنشوفوا شنو هي ليكريتور خصنا نديرو في 2015 اللي غتكون on va voir اللي غتكون مختلفه على ليكريتور اللي غنديرو في 2020 بالنسبه لنفس الكاميون LK11. Très bien. Lorsqu'il s'agit d'un amortissement dégressif, on a deux options. La première option, on considère que l'amortissement dégressif correspond à la dépréciation réelle, c'est-à-dire il correspond à l'amortissement économique. Ça veut dire l'amortissement, mais qui est un dégressif, il représente la dépréciation réelle, يعني كنعتبر بلي داك l'amortissement dégressif راه يعني حقيقي وانه هو l'amortissement économique. كنديروا في ليكريتور كونطابل نفس ليكريتور اللي كنديروا في الحاله ديال لو كونستون، كنحسبوا لونويتي ديغريسيف وكنسجلوا بها كما لو اننا عندنا l'amortissement constant. Donc l'écriture بحال كنديروا un compte de dotation 619, on va voir 619 1 ou la 2 ou la 3 على حسب كما كنا شفنا في l'amortissement constant في la vidéo précédente épisode numéro 1. وكندير un compte d'amortissement 28 مثلا 28 40 28 3 4 بالنسبه l'amortissement du matériel de transport et ainsi de suite. Très bien. اذا شنو قلنا ملي كيكون عندي l'amortissement dégressif عندي deux options. L'option الاولى اللي لا بلو سامبل اللي كنتعامل معاه كما كنتعامل مع l'amortissement constant. Dans ce cas فوقاش كنستعمل هاد l'option الاولى ملي كيكون l'amortissement ولا l'annuité dégressif كتساوي l'amortissement économique. يعني كنعتبر بان الديغريسيف il représente réellement l'amortissement économique. Très bien.
في ليكزامبل ديالنا شكون هي اللي كانوا عطاونا بالنسبه لهاد لي دو زيموبيليزاسيون عطاوني في الغونفوا نيميرو 2 باللي l'amortissement dégressif correspond à la dépréciation réelle. Donc 2 ça concerne la machine GKR. Donc بالنسبه la machine GKR l'amortissement dégressif ديالها elle représente ou là il correspond à la dépréciation réelle. Dans ce cas كما قلنا في القاعده شنو كنديروا في l'enregistrement comptable كما لو اننا يعني نفس l'écriture comptable ديال l'amortissement constant. Très bien. Ou كنديروا l'annuité bien sûr le montant ديال dégressif. Donc pour l'exemple ديالنا qu'est-ce qu'on va faire؟ حسبنا dotation donc عندي 300 000 fois 0,4 علاش لان عندي 20% coefficient 2 كتعطيني 40% دونك كنضرب في 0.4 اللي هي 40% كنضرب في لا ديوري لان جلس عندي من الموا 7 حتى الموا 12 دونك 6 موا كنضرب في 6 sur 12 كتصدون 60 000 وكندير ليكريتور كونتابل دونك كما قلت لكم بيسكو عندي immobilisation corporelle ديوا دي immobilisation corporelle ها هي amortissement du matériel et outillage parce qu'il s'agit d'une machine وكندير l'annuité dégressif. إذا ملي كتكون عندي البروميير أوبسيون خصني ضروري نشوف هاد لا غومارك بأن l'amortissement dégressif correspond à la dépréciation réelle ou bien l'amortissement dégressif correspond à l'amortissement économique. إلا عطاوني في l'exercice هاد لا غومارك ça veut dire نتعامل مع l'amortissement dégressif بحال كيما كنتعاملوا مع l'amortissement constant. هنا bien sûr كنديروا l'annuité dégressive. D'accord? Très bien. D'abord, je fais deuxième option. Deuxième option, on considère que l'amortissement dégressif ne correspond pas à la dépréciation réelle. Donc, on a une deuxième option. Il représente la dépréciation réelle, mais traduit seulement en avantage fiscal. Oui, il remarque qu'on a donné l'exemple d'Yann. L'amortissement dégressif il ne correspond pas à la dépréciation réelle, mais il présente un avantage fiscal pour l'entreprise. Dans ce cas, l'excédent de l'amortissement dégressif sur l'amortissement constant, داك الفائض ديال او باش تزيد l'amortissement dégressif على الكونستون كنسميوه un amortissement كنعتبروه un amortissement dérogatoire. Donc شنو هو l'amortissement dérogatoire؟ هو داك l'excédent de l'amortissement dégressif sur l'amortissement constant. Donc كنشوف l'annuité dégressif كنشوف l'annuité constante داك باش تزيد l'annuité dégressif على l'annuité constante كنعتبروه هو l'amortissement dérogatoire. هذا l'amortissement dérogatoire فين كنسجلو est inscrit au passif du bilan, d'accord, sous forme de provision réglementée. Seul l'amortissement économique est inscrit dans l'actif soustractif, ce qui permet de conserver la signification économique des résultats. Donc, بما أنني عندي هذا l'amortissement dégressif qui ne correspond pas à la dépréciation réelle, dans ce cas كنعتبرو amortissement dérogatoire. L'exemple ديالنا فين عندنا هذه الحالة عندنا بالنسبة للكاميون إلكا علاش لأن في لو رونفوا هو شنو قالوا لنا l'amortissement dégressif ne correspond pas à la dépréciation réelle, il traduit un avantage fiscal. Donc là où je trouve la remarque باللي l'amortissement dégressif représente un avantage fiscal, je dois procéder à l'enregistrement d'un amortissement dérogatoire. Donc اللي مطلوب منا شنو غنديرو في l'exemple ديالنا غنديرو le plan d'amortissement dégressif وبيه غنحسبوا l'amortissement dérogatoire. Très bien. Donc, on doit tout d'abord définir le concept d'amortissement dérogatoire, bien que on vient de le définir. L'amortissement dérogatoire correspond à la part excédent de l'amortissement pour dépréciation. Et l'excédent de l'amortissement fiscal est l'amortissement comptable. Amortissement dérogatoire égale amortissement fiscal moins amortissement comptable. Très bien. D'abord, je vous les caractéristiques. L'amortissement dérogatoire ne correspond pas à l'objet normal d'un amortissement, mais repose sur des dispositions réglementaires d'incitation, notamment fiscales et investissement, en autorisant des dotations plus importantes que celles du système linéaire ou dégressif. Yani, l'amortissement dérogatoire يعني هو اصلا دار بور انسيتي باش نشجعوا لي زونتربريز هو اصلا ماشي اوبليغاتوار بالعكس هي سي اون اوبسيون اللي كتستافد منها لونتربريز باش
يعني كديرها ليطا باش تشجع لي زونتربريز على الانفستيسمون. علاش؟ باش ان كتعطيهم هذاك الحق يديروا داك لامورتيسمون كبر من لا ديبريسياسيون ريال غير باش يسترجعوا دوك الفلوس اللي باش شراو ديك ليموبيليزاسيون. داكور. Deuxième caractéristique, l'objectif c'est donner à l'entreprise des avantages fiscaux. هاد les avantages fiscaux هما des économies d'impôts. علاش؟ لأننا حنا كنعرفوا بأن الريزولتا égal segment produit moins segment charge. كنعرفوا حنا إلا زدنا في لي زامورتيسمون غنزيدوا في لي شارج، ولا زدنا في لي شارج غنقصوا من الريزولتا، ولا نقصنا من الريزولتا بيان سور كنتيجة غنقصوا منين؟ من l'impôt. Donc ce sont des économies d'impôt. Encore, les amortissements dérogatoires sont assimilés à des provisions réglementées. يعني هما نقدروا نشبههم des provisions réglementées et sont donc soumis aux mêmes règles d'enregistrement comptable que ces provisions. يعني كيسري عليهم ما كيسري على les provisions. كنعرفوا حنا في les provisions اللي غنشوفوا من بعد ان شاء الله، راه كاين واحد لا فيديو في البلاي ليست ديال لي طابو de fin d'exercice كتهضر على لي بروفيزيون. دونك هاد البروفيزيون ملي كنقولوا بروفيزيون ملي كنبغيو نديروا لا كونستيتيسيون دون بروفيزيون دائما اون ديبيت ان كونت دو دوتاسيون aux provisions bien sûr, d'accord, et on crédite un compte de provision. فاش كنبغيو نديروا l'annulation ديال البروفيزيون on débite provision on crédite un compte de reprise. Très bien. غنشوفوا كيفاش كيشبهوا لهم. D'abord نشوفوا le principe de comptabilisation. Le principe de comptabilisation on a des comptes de charges à débiter et des comptes à créditer. Le premier article on doit débiter un compte de dotation d'exploitation aux amortissements. يعني بحالها هاد المرحله هذه بحال l'amortissement constant. يعني كنديروا هاد لو كونت في الديبي et on crédite un compte d'amortissement باش بلونويتي كونستانت. دونك هاد الارتيكل الاولاني في لو مونطون ديالو بيان سور فاش كندير الجورنال داكوغ هنا كتكون عندي لونويتي كونستانت. عاد دوزيام ارتيكل كندير فيه une DNC pour amortissement dérogatoire 65 941 et je crédite un compte du passif 1351 provision pour amortissement dérogatoire. هنا باش من مونطون هنا كندير l'annuité dégressif moins l'annuité constante, c'est-à-dire داك الفائض ديال l'amortissement dégressif على l'annuité constante. تيولي عندي في لو جورنال في l'enregistrement comptable تيكونوا عندي دو كا. في البدايه ديال لامورتيسمون يعني السنوات الاولى كيكون عندي لونويتي ديغريسيف كتكون كبر من لونويتي كونستانت. هادشي اللي كنعرفوا حنا في البلان دامورتيسمون ديغريسيف. دونك في الوقت فاش كتكون لونويتي ديغريسيف كبر من لونويتي كونستانت كنديروا هاد لونغيسترمون كونتابل. هو اللي قلت لكم دابا كنديروا دوتاسيون هنا باش بلونويتي كونستانت انويتي كونستانت. كندير ان دوتاسيون نون كورونت pour amortissement dérogatoire. هنا شنو سي l'annuité dégressif moins annuité constante. C'est la même chose. D'accord. في الاخر ديال يعني السنوات الاخرى في البلان دامورتيسمون عارفين بان كتولي لونويتي كونستانت كبر من ديغريسيف. دون سو كا هاد لي بروفيزيون كندير لهم اون ريبريز. دونك كيولي عندي لونغيسترمون كونتابل هو هذا. هاد ليكريتور كونتابل هادي كدار نفسها داكوغ توجور كندير لا دوتاسيون بلا بارتي بلونويتي كونستانت انويتي كونستانت. هنا الريبريز كنديرها بلا ديفيرونس ما بين انويتي كونستانت موان لاحظوا معايا درت العكس انويتي ديغريسيف. علاش؟ لان كتولي الكونستانت كبر من الديغريسيف. دونك كندير اون ريبريز. باش نفهموا اكثر نديروا اون ابليكاسيون على ليكزامبل ديالنا. Donc, l'exemple du camion LK11, je vais établir le plan d'amortissement dégressif. Donc, on dit, c'est la même chose, 9 mois, donc valeur d'origine 170 000, l'annuité d'amortissement 51 000, amortissement cumulé, je m'excuse, c'est 51 000. Le VNA, c'est 170 000 moins 51 000, ça donne 119 000. D'accord. Pour l'année
2016 l'année suivante عاوتاني كنشدوا هاد لانويتي كتولي هي لانويتي ديبي ودائما كما كنقول لي زيتيديون ديالنا من نبدا نحسب لانويتي دامورتيسمون حتى نحسب هنا لوتو كونستون عندي كان عندي هنا بيسكو عندي 5 ans هنايا كان عندي سي 1200 sur 60 ça donne 20 donc 60 اللي حيدت منها 9 mois غتبقى عندي هنا 1200 sur 51 donc عندي لانويتي تو كونستون 23 donc عندي توجور dégressif كبر dans ce cas je vais pratiquer le taux dégressif donc 119 000 fois 40% كتعطيني 47 600 plus 51 000 ça donne 98 600 et ainsi de suite حتى نلقاو l'annuité الفينا باردون في لا فان كتكون تساوي 0 هاد لي 3 derniers exercices نقدروا نخدموا بهذه الطريقه ان هنايا مشينا كانت عندي 42840 كنبقى نضرب في لوطو 44.44 نبقى ماشيه بنفس لو ريتم كما كنحسبوا بطو ديغريسيف يعني في البلان دامورتيسمون ديغريسيف يعني هنا كنحسب بالفينا دو ديبي داكوغ او جو بو بروسيدي اوترومون كناخذ هاد الفينا او ديبي وكنولي بيسكو هنا بليس كنستعمل لوطو كونستون كنخليه عاوتاني نبقى نخدم بالكونستون هنا فاش حسبت يعني ضربت في 44.44% كما كتعرفوا 44.44 بقات لي واحد الارقام ورا الفصيله في الاخر ما خرجتش لي الصفر هنايا خرجت لي 5.28 دونك شنو درت باش تخرج لي هذا لو زيرو هذا كيسكو جي في حتى هنا ما غتخرجش يعني اكزاكتومون زيرو داكا دونك شنو درت حاولت خديت كاع الارقام يعني 44 يعني خديت هاد الارقام كاع اللي خرجوا لي باش تكون عندي الريزولتا اكزاكت دون سو كا غيولي عندي بلان دامورتيسمون هو هذا دونك هنا خرجت لي 1 0 ولا ميم شوز عاوتاني خرجت لي 1 0 دونك بالنسبه لهاد 3 ديغني زيكزارسيس تقدروا تخدموا بهاد لا ميثود تقدروا تخدموا بهاد لا ميثود وفي الاخر غتكون عندكم هنا 1 0 تري بيان حنا باش نديروا لامورتيسمون ديروغاتوار كنديروا ان طابلو هاد لو طابلو اي لو سويفون دونك كاش نديروا هذا بلان دامورتيسمون ديروغاتوار شنو كندير كناخذ لانويتي دونك بور شاك اكزرسيس كناخذ لانويتي ديغريسيف وكناخذ لانويتي كونستانت وكنقارن بيناتهم مثلا عندي هذه اكيد في البلان ديغريسيف دائما كيكون عندي السنوات الاولى كيكون ديغريسيف كبر من الكونستانت دونك عندي هنا ديغريسيف كبر ديغريسيف كبر هنا ولا عندي العكس ولات عندي لانويتي كونستانت اكبر داكوغ تري بيان فاش كيكون عندي ديغريسيف كبر من لانويتي كونستانت كتكون عندي اون دوتاسيون aux amortissements dérogatoires dans ce cas شحال كتساوي هاد الدوتاسيون سي لا ديفيرونس 51000 moins 27500 ça donne 25500 درهم العام الثاني اللي هو لاني 2016 47600 نقص منها 34000 ça donne 13600 très bien à partir de 2017 ولات عندي لانويتي كونستانت كبر من لانويتي ديغريسيف dans ce cas شنو كندير ريبريز كتولي عندي الكونستانت موان ديغريسيف 34 moins 28560 ça donne 5440 34000 moins 19040 ça donne 14960 36 de suite très bien كندير واحد l'état de calcul des dotations et reprises de l'exercice 2015 donc في 2015 ما عنديش reprise donc عندي غير une dotation donc هاد la dotation على بها قبيله قلت لكم غنشرح لكم علاش طلبت ديروا لي لي زيكريتور كونطابل ديال 2015 وديروا لي زيكريتور كونطابل ديال 2020 علاش باش غير نتعلموا نشوفوا في الحاله فاش كيكون عندنا دوتاسيون شنو لي كريتور اللي كنديروا فاش كتكون عندي ريبريز شنو لي كريتور اللي كنديروا دونك انا دابا جو في كومونسي بار لونجسترمون كونطابل ديال 2015 باش في الحاله اللي عندي اون دوتاسيون هي عندي دوتاسيون ديال 25500 très bien donc il y a dotation عندي 25500 دابا غندير لو جورنال دونك في الجورنال شنو كندير
في الجورنال عندي كما قلت لكم عندي deux articles. l'article الاول كنخدمو عادي. باش كنخدمو بلونويتي كونستانس. لونويتي كونستانس عندي هنا شحال هي 27500. دونك كندير une dotation d'exploitation les immobilisations corporelles de l'annuité constante وكندير amortissement du matériel de transport. عاد كندير une dotation aux amortissements dérogatoires. Dans ce cas كندير deuxième article DNC pour amortissement dérogatoire 25500 وكندير provision pour amortissement dérogatoire 25500. دونك دائما فاش كتكون عندي الدوتاسيون فيسكال كبر من الدوتاسيون ايكونوميك اش كندير دوتاسيون. فاش كتكون عندي دوتاسيون دون سو كاش كندير دوز ارتيكل. الارتيكل الاول كنديرو عادي بلونويتي كونستانت والارتيكل الثاني كنديرو بالدي ان سي بوغ امورتيسمون ديروغاتوار مع الكريدي ديال بروفيزيون بوغ امورتيسمون ديروغاتوار باش بديك لا ديفيرونس ما بين l'amortissement dotation ولا l'annuité dégressive et l'annuité constante. دابا غنشوفوا في الحاله ملي كتكون عندي الغوبريز ولهذا طلبت منكم ديروا l'enregistrement comptable des dotations de l'exercice 2020. دونك شنو غنديروا في 2020 الى عقلتوا راه كنا حسبنا بلي عندنا اون غوبريز دو 3740. دونك عندي دوتاسيون ايكونوميك هنا تيتر دو رابيل بيان سور هذا ديجا حسبناه. عندي دوتاسيون ايكونوميك 8500 وعندي الغوبريز ديال 3740. دونك في الجورنال شنو غندير الارتيكل الاول كنديروا الدوتاسيون عاديه باش كنديروها ب 8500. دونك عاديه كنديروها. الارتيكل الثاني كندير غوبريز. فاش كندير غوبريز دائما بالنسبه لي بروفيزيون je débite provision pour amortissement dérogatoire 3740 et je crédite reprise sur amortissement dérogatoire 3740. هي هذه اللي عندي. دونك هادو هما الحالات اللي ممكنين في l'amortissement dérogatoire. Voilà, la vidéo touche à sa fin. Merci pour votre attention. N'oubliez pas de s'abonner à la chaîne, d'aimer la vidéo et de la partager avec le maximum de vos collègues. Et à la prochaine, Inch'Allah.